Madam, Misie, bonswar, bienveni. Enn avertisman siklonn klas 3 an viger lor Moris. Siklonn tropikal Emnati pou pas a so pwin pli raprose demin gramatin. Moris klase 19em lor lindis demokrasi 2021. Bobby Hurreeram souligne ki nou pei klasifie demokrasi konple parey kouma Lamerik. Lor dosie Chagos, li dir ki nou souvrennte teritorial pena pri. Mezir obligatwar pou ena enn sema vaksinal konple finn rant an viger apartir azordi. Akse a sertin landrwa piblik limite a bann dimoun ki pa'nn fer tou vaksin anti-Covid. Ek deor, tanpet Eunice pe kontigne fer ravaz dan lenor Lerop, bilan omwin 13 mor. Enn avertisman siklonn klas 3 an viger lor Moris. Siziem biltin siklonn pou Moris finn tire ver 4 er tanto azordi. Siklonn tropikal Emnati ti santre a anviron 390 kilomet er, preske dan lenor parti Kap Malere. Lor sa trazektwar la, li pe rapros avek nou lil, li pou pas a so pwin pli raprose demin gramatin. Enn avertisman siklonn klas 3 an viger lor Moris pe konsey piblik pran tou prekosion neseser. E enn lekip redaksion finn vizit plizier rezion azordi tanto pou fer enn konsta sitiasion letan siklonik dan pei. Nou get reportaz Nazia Kolachan. Le 2 fevriye dernie, Batsirai ti a so pwin pli pros de Moris. Pei ti pas an alert 4. 17 zour apre, se Emnati ki pe inflians letan. Servis meteorolozik Vacoas ti emet alert 1 a 10 er 10 sa vandredi la, ek gramatin alert 2 ti rant an viger a 4 er 10, ek alert 3 a 16 er 10. Zordi matin, bann fort rafal ti anrezistre dan sertin parti lil e lapli finn bien tonbe par intermitans. Dan lamizourne, lapliviometri ti afis enn mwayenn de 50 milimet atraver lil. A Zardin Balfour, a Beaubassin, lapli ti abondant. Dan enn kominike emi ver midi 30, Météo de Vacoas ti anonse ki pei pou pas a alert 3 a 16 er 10, ek sa pou permet lapopilasion prepar zot ek fer bann asa an avans. Rodrig pa ti konserne par Emnati, alert siklonik dan lil ti fini anleve. A 16 er, siklonn ti santre a anviron 390 kilomet o nor de Kap Malere. Li pou pas a so pwin pli raprose a anviron 275 kilomet o nor, nor-wes Grand Baie demin matin. Bann gro lapli finn prevwar dan lasware ek demin matin. Dan lapremidi, letan ti deteryore. Lor litoral, bann laplaz ti preske dezer, zis kelke personn ki ti prezan a Flic en Flac. Touzour pou antisip le siklonn, nou fer kelke zasa avan. Mo dir, pourkwa pa enn roti avan ki, biensir, tou ferme. Nou fer bien atansion e pa vreman fer bann akt vreman danzere. Pe gagn bann kliyan la, me pa kouma toulezour. Kote la, sirtou siklonn, dimoun kontan, kan ena siklonn, kan lapli, enn ti farata, zot pe vini. Bann dimoun ki vinn vakans ou bann dimoun ki res Moris, pa rant dan lamer, bann dimoun pe naze, mo trouv bann dimoun, li inpe danzere, donk mo konsey bann dimoun pa al dan lamer, kwa, bann letan koumsa. La, mo'nn vinn rod pou netway bann vwatir bann dimoun. Malerezman, siklonn pa pe kapav travay. Vwala, mo pas enn mesaz pou bann dimoun mem. Fo pa rantre parski siklonn, li kapav port enn danze ninport ki ler, ninport ki moman, li kapav, pa kone kan enn maler kapav nek arive enn kou. Me swa pridan, tou lemonn. Sertin personn ti pe avantire dan lamer malgre bann konsign de meteo ki finn anons bann vag de 5 met. Li dekonseye o piblik pou avantire dan lamer. E aster la, nou ekout previzionis Avinash Dookee de stasion Meteo Vacoas pou gagn plis detay lor evolision siklonn Emnati. Lameteo finn emet enn avertisman de klas 3 apartir de 16 er set apremidi. Seki nou finn remarke, se ke lapresion barometrik pe kontigne bese sir Moris e osi ena enn ranforsman lor bann rafal ki nou pe anrezistre. Donk, sa se bann sign ke Emnati pe kontigne rapros Moris. Konsernan letan, bann bonn aktif asosie a Emnati pou kontign travers lil. Nou pou gagn bann lapli intermitan ki parfwa zot pou modere a for e osi nou kapav gagn bann loraz. Lamer li tre for, gro, gro mem nou bizin dir, lamer gro avek bann laoul de lord de 7 met, e sa pe amenn osi bann raz mare dan bann rezion kotier a bas altitid. Donk, bann sorti an mer li strikteman dekonseye. National Emergency Operations Command finn ainsi pas an alert 3 azordi tanto. Depi boner, bann manm sa linite la pe evalie sitiasion, pran dispozision ki neseser ek zot pe koordonn lintervansion bann lekip ki lor terin. Komiser lapolis Anil Kumardip finn prezid de reynion sa samdi la a Zagarengen. An sa samdi siklonik la, dan siziem letaz Citadel Mall dan Port-Louis, National Emergency Operations Command ti lor kiviv. Tou bann servis esansiel finn regroupe isi pou mie koordonn bann intervansion lor terin an sa period siklonik la. Gramatin, komiser lapolis Anil Kumardip finn prezid enn reynion NEOC. Another thing that's happening is it is intensifying. Nou finn pran bann dispozision, kouma mo dir, pou sap lavi dimoun, ena bann institision vital, kouma lopital, li bizin roule, kominikasion bizin ena. Nou ena bann blinde de la SMF ki nou fini pozisionn zot partou. Kot si ena dimoun bizin transport zot lopital pou gagn bann swin, sa osi nou pran dispozision. Ki piblik bizin konpran, kan ena enn alert 3, li pena pou sorti deor. Nou gete, ena kontan al dan bor lamer, get vag, tir foto. Me mo pe dir zot, ena patrouy partou. Lapolis pou intranzizan. Res dan zot lakaz, res alabri. Tout long lazourne, bann servis dirzans ti ena boukou a fer. Bann saper ponpie finn efektie 32 intervansion depi alert 1. NEOC pe mintenir lavizilans maksimal. Bann ekip intervansion pe res mobilize pou pare a tout evantialite dan bann pli bref dele atraver pei. Piblik bizin plis pridan. Dan laeropor Plaisance, kat laparey finn kapav dekole pli boner ki ti previ azordi. Dernie vol finn previ 21h10 azordi aswar. Apre sa, laeropor pou ferme. Reprogramasion bann vol akoz move letan finn konsern plis ki 1600 pasaze. Epi dan enn kominike, Lottotech pe inform piblik ki finn ranvway tiraz ki ti sipoze ena azordi aswar. Tiraz pou fer osito ki anlev alert siklonn. Moris klase 19em lor lindis demokrasi 2021 selon Economist Intelligence Unit. Nou pei, anefe, li sel pei afrikin ki konsidere kom etan enn antier demokrasi. Lor klasman zeneral, Moris klase apre Rwayom-Ini ek devan Lotris. Sarah Onou. Moris li sel pei Lafrik sibsaharienn ki figir parmi 21 pei ki konsidere kouma bann full democracies selon lindis de demokrasi 2021 de l'Economist Intelligence Unit. Rapor la pe explike ki Moris fer parti bann pei ki gagn plis ki 8 pwin, 8,08 dan ka Moris, an matier demokrasi. Bann pei ki konsidere kouma bann full democracies, se bann pei ki respekte bann liberte politik fondamantal ek bann liberte sivil, bann pei ki adopte enn kiltir politik propis a lepanwisman lademokrasi e kot fonksionnman gouvernman li satisfezan, kot bann media indepandan ek diversifie e kot pouvwar zidisier li indepandan ek bann desizion zidisier zot respekte. L'Economist Intelligence Unit, li pibliye sak lane rapor lor lindis de lademokrasi, seki ofer enn analiz aprofondi de bann devlopman ekonomik, politik, dan enn lanvironnman mondial konplex ek idantifie bann oportinite, bann tandans ek bann risk a lesel mondial ek nasional. Si lane dernier Moris ti klase 20em lor sa lalis la, sa lane la, li'nn gagn enn plas devan Lotris ek deryer Rwayom-Ini. Rapor la inn pibliye o mwa de fevriye sa lane la ek li fer eta de lasitiasion mondial an matier de demokrasi. Mwins ki lamwatie di mond viv an demokrasi, selon sa rapor la. Norvez, Nouvel Zeland ek Lafinland pe dominn sa klasman la avek bann skor de 9,75, 9,37 e 9,27 pwin respektivman. E zisteman, azordi, dan konferans de pres MSM, minis Infrastriktir Nasional finn komant sa rapor la ki klas Moris parmi 21 pei klasifie kom bann demokrasi konple. Bobby Hurreeram finn osi souligne ki nou pei finn gagn skor 9,17 lor 10 an seki konsern prosesis elektoral, swa mem pwin ki Lamerik. Lor dosie Chagos, minis Hurreeram finn deklare ki nou souvrennte teritorial li pena pri. Migan Ponnapanaiken. Economist Intelligence Report 2021 finn pibliye sa mwa la. Rapor la, ki klas Moris parmi 21 pei konsidere kouma bann demokrasi konple, ranpli avek bann ansegnman dapre minis Bobby Hurreeram. Li rapel ki nou pei gagn mem not ki Lamerik an se ki konsern prosesis elektoral ek nou devans bann pei kouma Grann Bretagn, Zapon ek Kore di Sid o nivo fonksionnman gouvernman. Sel lindis kot Moris anrezistre mwins pwin, se partisipasion politik. Kan nou get seki pase lor lesikie politik an se moman, tou bann kamarad inn remarke, inn trouve, inn tande lezinsilt de ba etaz lor enn radio, Radio Plus de surcroît. Roshi Bhadain, Shakeel Mohamed, lager, kouma nou dir lexpresion kreol, lager kouma sat lisien, an piblik. E lerla nou sirpri ki political participation nou skor mwins. Se parski zisteman, kan sa zenes la get sa kalite sinema la deor, li panse ke tou laklas politik parey. Bobby Hurreeram deplor par ayer bann propo depi lopozision ki li kalifie kouma grosie. Li finn osi komant bann resan demision dan lopozision. Larogans, insolans, grosierte. Kisannla ou krwar anvi res dan sa MMM la? Sak fwa li gagn enn demision, bon debara. Inn vande, inn aste, money politics. Me selman, kan dimoun kit nou, al ek MMM. E la MMM inn met karot Premie Minis divan zot. Sannla kouma apel sa? Lerla sannla la, pa pou ena sertin zournal ki sorti zis dan wikenn, pa pou vinn tir gro, gro, long, long editorial, lefe, lefe, san defe, sepa ki zefe li gagne. Paul Bérenger inn rant dan listwar kom tret di siek. Kouma li tom dan karo kann, li dir ou Ramgoolam pa bon. La zordi li pe regaloupe, li pe rod rankont. E ke dir kan enn lot li ale, li kit MSM, li ale, li lakoz li pa'nn gagn minis finans. La, lerla li korek. Vedir kan kit MSM, ou al dan lot direksion, e zot realize, kot nou, pa kan pe kit nou, ou kone, finn ena enn kit nou, sepa mwa, 4 an de sela, ena enn inn ale 2 an de sela. Me kot bann la, la, tou le semenn. Si nou bizin koze mem, be, preske toulezour, ena dimoun pe ale. E zordi, eski bann vre militan pe trouv zot dan sa lalians, nouvo lalians, ankor enn fwa, ki zot lider, swadizan istorik, pe al fer? Eski bann vre travayis retrouv zot ladan? Eski bann vre Joe retrouv zot dan labatwar ki PMSD pe amenn zot? Repons li sinp, se enn gran non. Evokan mision siantifik dan bann delo Chagosien, Bobby Hurreeram finn dir ki souvrennte teritorial Moris pena pri. Se pandan ki Pravind Jugnauth Premie Minis nou pei, pandan ki le MSM o pouvwar, nou kadrikolor pe flote lor Peros Banhos. Sertin kapav vinn kesione, be konbien sa pakbo la inn koute? Me pena pri sa, zot. Nou liberte pena pri. Nou souvrennte teritorial pena pri. Komantan bann realizasion Premie Minis, Minis Hurreeram dir ki se toutafe normal ki sertin politisien anvi rezwenn bann ran gouvernman. Li azoute ki laport ouver a tou bann dimoun ki anvi soutenir aksion gouvernmantal. E dan konferans de pres, MSM finn osi koz lor bann proze infrastriktir, lalit kont trafik ladrog ainsi ki bann klas an prezansiel. Nou retrouv Migan Ponapanaiken. Repriz bann klas dan lekol finn komante par depite Subhashni Luchmun-Roy. Li dir ki sa desizion la finn bien reflesi e ki gouvernman pe pran bann mezir pou sekirite bann zanfan dan lekol. Se enn desizion kalkile, parski zot pou rapel ki an zanvie, l'UNICEF ti tir enn kominike pou dir ki lekol li pa enn fakter prinsipal de transmision de Covid e ki bann zanfan ki prive de zot skolarite pe malerezman sibir bann prezidis. Me li inportan ki nou, antan ki paran, nou donn lexanp a nou bann zanfan. Nou bizin kapav explike ki ena bann zes de baryer ki pou ed nou kontrol zisteman tou seki Covid. De so kote, PPS Gilbert Bablee finn revinn lor bann lasistans finansier ki finn akorde par gouvernman pandan pandemi Covid-19. Li finn osi koz lor bann proze infrastriktir dan pei. Lil Moris zordi enn santie, ena enn kolaborasion NDU minisipalite, NDU District Council, NDU Minister de Lanvironnman, NDU Minister Infrastriktir Piblik. Tousala ki nou pe fer, nou pe moderniz nou pei. La nou get Urban Terminal pe vini. Nou pe rant dan enn lot zenerasion ki zordi pe vini pou benefisie tou sa bann infrastriktir la. Bann intervenan finn osi evok premie rapor lor konsomasion ladrog dan Moris ki finn fek rann piblik. Zot dir ki lalit kont trafik ladrog li res enn priorite. Apartir sa samdi 19 fevriye la, akse a sertin landrwa piblik li limite a bann dimoun ki ena enn sema vaksinal konple. Zis bann dimoun ki finn fer tou zot vaksin anti-Covid pou kapav al dan bann lopital, restoran, salon de kwafir e bann sant spor, entre autres. Nou fer lepwin avek Nitoucha Dia. Sa lalwa la finn rant anviger sa samdi la. Pou gagn akse a sertin landrwa piblik, apartir sa 19 fevriye la, bizin prezant enn kart vaksinasion anti-Covid konplet. Enn sema vaksinal konple, se de doz enn vaksin ou enn doz dan ka Johnson and Johnson ek osi doz rapel, booster shot. Konserne par sa mezir la, bann institision edikasion, bann sant formasion, bann lopital ek klinik. Sa nouvo restriksion saniter la, li konsern osi bann sant kominoter, shelter rezidansiel, dortwar, salon de kwafir, sinema, restoran, pub ek bar. Lakse a bann lotel, guest house ek osi bann sant spor pou osi restrin a bann personn fully vaccinated. Ek laeropor, lepor, bann stasion lapolis, bann kazern ponpie, zot osi figir lor sa lalis la. Si enn personn pa respekte lalwa ek al dan enn sa bann landrwa la san prezant enn sema vaksinal konplet, li pou konsidere kouma enn deli ki pini par lalwa. E nou ti pe dir ou yer, Minister Lasante finn fer bann sanzman an se ki konsern peryod oto-izolman. Anefe, li pou dire 7 zour asterla olie 10. E pou bann dimoun ki finn gagn kontak direk avek bann pasian pozitif, fer izolman pa pou obligatwar. Sa nouvo protokol la finn rant anviger apartir azordi gramatin. E nou mark enn poz pib asterla. Asterla, Lotri Ver met twa pli serye. Donn ou garanti jackpot peye sak vandredi. Swa avek set sif ek enn bon kouler, e si pena, jackpot partaze avek bann zwer ki finn gagn set bon nimero. Si la osi pena okenn gagnan mem, jackpot partaze avek bann zwer ki finn gagn sis bon nimero ek enn bon kouler. Si pena gagnan mem, jackpot partaze avek bann ki finn gagn sis bon nimero. Li ale mem koumsa ziska ena enn gagnan. Lotri Ver, garanti jackpot peye sak vandredi. Ki kone, kapav ou tour sa vandredi la. Pou plis detay, chek kot detayan Lototek ou lor nou paz Facebook oubien lor nou sit internet. Lotri Ver, met twa serye. Epi, deor, tanpet Eunice pe kontigne baley nor-wes Lerop. An paralel, pe atann ki pou ena gro divan lor kot alman. Sa tanpet la ki finn koz boukou dega materyel, finn deza koz lamor 13 dimoun. Dan Rwayom Ini, omwin 400 000 fwaye pena kouran. Enn koudey lor biltin meteo avan nou termine, e zisteman nou fek gagn dernie biltin ki'nn tire 19h10 azordi aswar. Enn warning siklonn klas 3 anviger lor Moris. A 19h, siklonn tropikal Emnati ti santre a anviron 360 kilomet o nor de Cap Malheureux. Siklonn tropikal Emnati pe kontigne deplase ver sid-wes a enn vites anviron 17 kilomet er. Lor sa trazektwar la, Emnati pe rapros de nou lil e li pou pas a so pwin pli raprose demin gramatin. Enn warning siklonn klas 3 anviger lor Moris pe konsey piblik pran tou bann prekosion neseser. Lamer pou move avek vag ziska 7 met. Prosin biltin pou previ ver 22h10. E nou zournal terminn isi. Madam, misie, mersi ou finn swiv li. Bonn sware.